A hithau'n ddechrau blwyddyn ysgol arall, cawn ni'n atgoffa'n gyson am bwysigrwydd helpu ein gilydd, am bwysigrwydd estyn llaw, am bwysigrwydd cyd-dynnu fel teulu Bryn Tawe. Gadewch i ni oedi am funud i feddwl am bwysigrwydd estyn llaw ar draws y byd, am bwysigrwydd cyd-dynnu ar lefel byd-eang. Dydd Sul, yr 11 o Fedi, yw diwrnod heddwch rhyngwladol eleni. Cofnodwyd y diwrnod yn wreiddiol fel dydd heddwch rhyngwladol gan y Cenhedloedd Unedig yn 1981. A dyma ni dros 20 mlynedd yn ddiweddarach yn dal i alw am heddwch. Thema swyddogol y diwrnod eleni yw gweithredwch nawr am fyd o heddwch. Yn Saesneg, Act Now for a Peaceful World. Mewn geiriau arall, mae teimlad o argyfwng bod angen i ni wneud rhywbeth nawr, yn syth, i wella cyflwr ein byd. Does dim rhyfedd bod ymdeimlad o frys wrth i ni ystyried ar holl ryfeloedd yn ein byd heddiw, megis Gaza, Israel ac Iran, Ukraine, Sudan, Myanmar, Syria, Yemen, Ethiopia, Sahel a Somalia. Ac yn y gwledydd yma, mae miloedd ar filoedd o bobl yn dioddef wedi colli anwyliaid a colli cartrefi yn newynu yn chwilio am rywun i estyn llaw. Tua'r 11 sydd Medi y 10 mae diwrnod Cofio Waldo. Ganwyd Waldo ar Fedi'r 10 1904 a bu farw yn 1971. Roedd Waldo yn fardd enwog a oedd yn dymuno gweld mwy o heddwch a broedoliaeth yn y byd. Oedd yn grac bod arweinwyr gwledydd yn camdefnyddio eu pŵer. Credai Waldo nad oedd byth yn iawn defnyddio trais i ddatrys problemau. Un o'i gerddi enwocaf yw brawdoliaeth, ac yn y gerdd honno, mae'n gofyn pam bod dyn yn lladd ei frawd. Pa werth na thrin wawd pan laddo dyn ei frawd? Heddiw diolch am fudiadau sy'n estyn llaw, sy'n cynnig cymorth i wledydd ble mae ryfel, megis UNICEF, elusen achub y plant ar groes goch. Diolch am ei dewdau estyn llaw i gymunedau sy'n llawn gwrthdaro a thrais. Heddiw galwyd unwaith eto ar i wledydd y byd estyn llaw i'w gilydd, am heddwch, am i wledydd y byd ddangos parch a charedigrwydd at ei gilydd. Cofio'n eiriau Albert Einstein, ni ddaw heddwch drwy rym, ond drwy ddealltwriaeth.